Bore da a chroeso chi yma. Mae'n dda cael dod at yn gilydd unwaith eto. Checio bod y meic ymlaen yn di. Iawn. A tro yma, os ydych chi'n ymuno efo ni ar y we, ydych chi'n gweld bod gynnon ni bobl yma, da ni wedi ail ddechrau bron flwyddyn union ers i ni orfod gadael yr adeilad. Da ni'n cael ail ddechrau efo'n gilydd. Mae'n braf bod ni'n cael dod fel hyn at yn gilydd. Wsos nesaf, falle bydd na fwy yn dod yn sicr mae yna le i fwy fedru cyrraedd. Cysylltwch â ni os ydych chi yn dymuno dod. Gadwch i ni ddechrau trwy wrando ar eiriau o lyfr proffwydoliaeth Eseia. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Ewseia, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel y ddyrchafedig, a godre wisg yn llenwi'r deml. Uwch lawr oedd seraffiaid i weini arno, pob un a 6 adain. 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Roedd y naill yn datgan wrth y llall, sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, a mae'r holl y ddeiar yn llawn oth ogoniant. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, dydyn ni ddim disgwyl cael gweledigaeth yn union fel ag y gwelodd Eseia y bore yma. Ac eto wrth ddod at ein gilydd, yn hiraeth ni ydy cael gweld rhywfaint o ogoniant di. Cael gweld rhywfaint o harddwch yn harglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n dymuno uwchlaw pob dim, dy fod ti yn cael y lle cywir yn calonnau wrth i ni daddoli. Felly, dyn ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd glân, fel y bydd yn amser efo'n gilydd yn fendith i ni, ond hefyd yn ogoniant mawr i dy enw di. A dyn ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, dyn ni am ganu, gweithio'r modd ni sydd yma, dyn ni'n cael canu, ond gallwch chi ganu adre a mi fydd fyny ar y sgrin, fyddwn ni yn gweld yr emyn. Bob dydd a ddaw canaf gan o wir orfoledd. Rhodda foliant i ffynnon dyfroedd byw. Am ddatrys dryswch fan obaith i ac arllwys tonau trigaredd ar y mywyd. A sylwch ar y cytgan. Harddaf waredwr, ryfedd gynghorwr, ddyrchafedig un, arglwydd hanes dyn, tiw'r ffordd o wir fab Duw. Seren y bore, at gyfodais di, arwr nefoedd fri, ar dy ben mae'r goron byth mwy. Oh,
Allwch chi feddwl am rhywbeth sydd gennych chi, da chi'n meddwl sy'n really special i chi, rhywbeth sydd yn werthfawr, rhywbeth da chi'n really falch ohono fo. Oes gennych chi rhywbeth really arbennig? Beth gen ti, Dewi? Gêm ar ffôn chdi'n arbennig. Ti'n gwybod beth, Dewi, pan nes i ofyn yn y car gyna? Ti'n obsessed efo fo. Fel mae ateb Naomi oedd ffôn hi hefyd, Dewi. Be am Ania? Y ci Meg. Mae hwnna rhywbeth special yndi, Ania? Yndi? Hwnna rhywbeth arbennig. Sgen rhywun rhywbeth arall? Aran? Fossil dinosaur? Wow. Mae hwnna rhywbeth gwerthfawr iawn. Mae hwnna'n arbennig. Dwi eisiau deitha chi am ddyn oedd efo pethau arbennig. Okay? A oedd o yn edrych am rhywbeth oedd o'n mynd i wneud o'n hapus. Oedd o edrych am rhywbeth oedd o'n mynd i roi llawenydd iddo fo. Oedd o brynu cwch. Coblyn o gwch. Iawn? Amazing o gwch. Nath o fynd ar y cwch ac oedd o'n meddwl, mae'n cool yndi. Ond, diolch yn ei fi'n hapus iawn. Dwi'n gwybod beth na i adeiladu tŷ. So nath o adeiladu tŷ mawr. Efo llwyth o stafell gwely a gerddi mawr. Tŷ really nice. A nath o sylweddoli ar dipyn bach, wel, mae hein yn cool, mae hein yn bethau really special, dwi'n falch ohonyn nhw. Ond dyn nhw'n mynd fi'n ofnadwy hapus. So mae'n mynd, dwi'n gwybod beth na i brynu jet. Brynu awyren. A na i hedfan rownd y byd ar yr awyren yma. Right? Wow. Ond mae'n mynd, er fo fi wedi hedfan rownd y byd a bob peth, dwi dal ddim yn ddifrifol a hapus. Diolch yn sortio fi allan. Ac un diwrnod ar ei wyliau, na i'n mynd heibio capel. A tu allan yr capel yma, lot o bobl sydd yn edrych yn hapus iawn. A mae methu dall, mae gen i fi'r holl bethau yma, ond ydych chi yn edrych yn ddifrifol a hapus. So mae'n gofyn iddyn nhw, pam ydych chi'n hapus? Be sy'n ei chi'n hapus? A maen nhw'n dweud, wel, wrth ti be? Ti'n gwybod y cwch na sgen ti? Mae oedd neis. Diolch yn mynd i ddweud chdi'n hapus am byth. A os ti'r tŷ mawr na nes di adeiladu, mae'n lyflu, ond neith o ddim cadw chdi'n hapus am byth. A'r awyren na, waw. Mae hwnna'n neis, ond diolch yn mynd i ddweud chdi'n hapus am byth. Un peth neith hynna, meddan wrtho fo. A'r un peth na, ydy Iesu Grist. Dosbarth ysgol Sul fi wedi gweld hwn o blaen. A mae Sarah'n impressed. Iawn? Na i ddangos i chi wedyn os ydych chi eisiau gwneud o. A maen nhw'n deitha fo, Iesu Grist yr unig beth sy'n mynd i wneud chi yn hapus go iawn am byth. Right? A rhywbeth arbennig, da ni'n mynd i ganu bellach ymlaen. Plant dwi eisiau chi sylwi pan mae'r geiriau'n dod ymlaen, yn yr emyn bellach ymlaen. Mae'n dechrau yn deud, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Right? A dyna da ni eisiau sylwi, dyna be mae pawb yn y capel bore yma, gyn rhywun sy'n gwylio adra eisiau cyrraedd, ydy sylweddoli na Iesu sy'n ddigon i ni. Does am byd yn wrong efo'r cwch na. Os gennym ni digon o bres i gael cwch, well, go for it, dwi eisiau dod am drip. Os gennych chi digon o bres i gael tŷ mawr, lovely. Ond mae Iesu'n deud, yr unig beth sy'n mynd i chi'n hapus go iawn ydy Iesu Grist. Ja? A dyma beth da ni eisiau ffindio. Da ni bob un ohono ni eisiau gallu deud, Iesu, rwy ti'n ddigon. So pan da ni'n cyrraedd yr emyn yna, gwyliwch chi'r geiriau yna. Iawn, mae yna eiriau ffantastig. Diolch yn fawr. Diolch Ffion. A rwan mae y teulu yn mynd i fod yn canu ar yn cyfer ni, canu emyn sydd yn deitha ni fod Duw yn cael ei ganmol, fod Iesu'n cael ei ganmol yn nefoedd. A rhywsut da ni'n cael ymuno fewn i ganmol yr arglwydd Iesu Grist hefyd. Clywch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel e fe, hardd a dyrchafedig yw. Na? O na, o reit, dwi wedi camddeall felly. Ie, canwch chi'r un sy'n gynnwch chi.
Diolch yn fawr iawn. Dwi'n siŵr mae'r nai oedd y bai am gam gymryd pa emyn oeddech chi am ganu. Ond da ni am darllen o Efengyl Mathew a Ffennod 17. Os ydych Beiblau gynnwch chi, Efengyl Mathew a Ffennod 17. Rai ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn yn gyson, da ni wedi bod yn edrych ar ddigwyddiadau arwyddocaol yn hanes yr arglwydd Iesu Grist. A'r tro dwytha, pythefnos nôl pan o'n i'n pregethu tro dwytha, mi oeddwn ni'n sôn am Iesu'n gofyn i'w ddisgyblion. Pwy oedd pobl yn ddeud oedd o, ac oedd na bob math o atebion, ond wedyn dyma fo'n gofyn i'r disgyblion, pwy ydych chi'n ddeud ydw i? A Pedr yn deud yr un peth mawr yma. Ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Ac o hynny ymlaen, mae Iesu yn newid cyfeiriad i weinidogaeth. Mae'n newid y ffordd mae'n mynd. Lle oedd wedi bod jyst yn dysgu pobl ac yn adrodd amhegion, mae'n troi i fynd tua Jerusalem. Ond cyn hynny, mae'n gwneud rhywbeth, mae'n dringo mynydd. Yn ymyl lle oedden nhw, yn ymyl Cesarea Philippi lle oedden nhw, mae'n dringo mynydd efo 3 o'i ddisgyblion, a dyna da ni yn ei ddarllen amdano fo fan yma. Ymhen 6 diwrnod, dyma Iesu'n cymryd Pedr ac Iago ac Ioan ei frawd, ac yn mynd â hwy i fynydd uchel o'r neilltu. A gwedd newidiwyd ef yn ei gwydd hwy, a disgleiriodd ei wyneb fel yr haul ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. A dyma Moses ac Elias yn ymddangos iddynt yn ymddiddan ag ef. A dywedodd Pedr wrth Iesu, arglwydd, y mae'n dda ein bod ni yma, os mynnu, gwnaf yma 2 pabell, un i ti, ac un i Moses, ac un i Elias. Tra oedd ef yn dal i siarad, dyma gwmwl golau yn cysgodi drostynt, a llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Gwrandewch arno. A phan glywodd y disgyblion hyn, syrthiasant ar ei wynebau, a chydiodd ofn mawr ynddynt. Daeth Iesu atynt a chyffwrdd â hwy, a dweud, codwch a pheidiwch ag ofni. Ac wedi edrych i fyny, ni welsant neb ond Iesu yn unig. Wrth iddynt ddod i lawr o'r mynydd, gorchmynodd Iesu iddynt, peidiwch â dweud wrth neb am y weledigaeth, nes y bydd mab y dyn wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Gofynodd y disgyblion iddo, pam mae'r ysgrifenyddion yn dweud fod yn rhaid i Elias ddod yn gyntaf? Atebodd yntau, bydd Elias yn dod ac yn adfer pob peth. Ond rwy'n dweud wrthych fod Elias eisoes wedi dod, ond iddynt fethu ei adnabod a gwneud iddo beth bynnag a fynent. Felly hefyd am ei mab y dyn yn mynd i ddioddef ar ei llaw. Yna deallodd y disgyblion, mae am Ioan Fedyddiwr y bu'n sôn wrthynt. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni droi at ein harglwydd ni mewn gweddi, gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Den ni'n diolch yn fawr i ti am y cyfle newydd den ni'n ei gael y bore yma i glosio ata ti. Mae'r rhai ohono ni'n ddiolchgar am gael dod nôl i'r adeilad yma, i ni gael addoli gyda'n gilydd. Ond o Dduw, den ni'n gwybod efo ti'n agos at bob un ohono ni, a does dim rhaid i ni fynd i ryw adeilad mwyn teimlo a dod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di. Ac arglwydd dyna da ni'n hiraethu amdano fo. Dy bresenoldeb di dy hunan mewn ffordd arbennig yn sicrhau ni o dy ogoniant, yn sicrhau ni o dy gyfiawnder, ond yn fwy na dim yn sicrhau ni o dy gariad a dy dregaredd.
A da ni'n diolch felly bod ni'n cael dod at ti trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ie, rwyt ti'n y Dduw rhyfeddol, yn wahanol i ni, yn fwy na ni, yn dri person, yn dad, mab ac ysbryd glân. A da ni'n gallu dod at ti trwy'r mab, yr un y ddoth i'r byd yn mwyn ni. A da ni'n cyfaddau fel roedd yn hemyn gyntaf ni yn deud, mae fod i'r harddaf waredwr, y ryfedd gynghorwr, y ddyrchabedig un, arglwydd hanes dyn, y ffordd gwir fab Duw. Ac felly o arglwydd y bore yma, wrth i ni ddod i blygu yn calonnau oherwydd bod ni'n gwybod am yn beia ni, bod ni'n gwybod am yn hangen am faddeuant, ac eto wrth i ni godi yn golwg at ti, da ni'n gofyn, os gweli di fod yn dda, a gawn ni weld yr arglwydd Iesu, yn fwy clir na da ni erioed wedi weld o'r blaen. Gad ni brofi i gwmnio, gad ni deimlo i agosrwydd o. Da ni ddiolchgar i ti am yr holl fendithion, da ni yn i profi nhw o ddydd i ddydd. Diolch am y modd yn y wlad yma, mae'n ymddangos bod y brechlyn yn cael ei effaith a bod achosion o'r Covid-19 yn disgyn. Ac eto ddewn tad, da ni'n ymwybodol, mor frau ydyn ni a mor sydyn y gallai pethau droi o'r newydd. A da ni'n gweddio, dad, os gweli di fod yn dda, neu di beri bod ni yn y wlad hon yn profi cyfnod o fedru gweld yn gilydd, o fedru cael cwmni'n gilydd, ac o fedru gwneud hynny mewn diogelwch o arglwydd yn Duw. A da ni'n gweddio dros y llywodraeth yn ei penderfyniadau yng Nghaerdydd ac yn San Steffan. I ti roi doethineb iddyn nhw. Da ni'n gweddio dros y meddygon a'r nyrsys a phawb sy'n gweithredu trigaredd i geisio lleddfu poenau pobl. Cadw y rhai sydd wedi blino ac wedi ymladd o ddiwn tad. Cadw y rhai sydd yn teimlo bod y sefyllfa wedi mynd mwy neu lai yn ormod iddyn nhw. A gad ni weld drws gobaith wrth edrych ymlaen. A nid jyst y wlad hon o ddiwn tad. Da ni'n gweddio wrth i'r achosion gynyddu eto yn Ewrop o arglwydd, ac wrth i'r achosion daro cymaint o wledydd ar draws y byd, yn arbennig gwledydd tlawd hynny, lle dyn nhw ddim yn gallu fforddio cael y brechlyn o arglwydd. Da ni'n gweddio dros yn byd ar yr adeg yma. Ond o Dduw, da ni hefyd yn gweddio dros dy eglwys yn byd. Oherwydd da ni'n ymwybodol, os gawn ni heibio'r pandemig yma eto, bod bywyd yn frau, a bod dydd dyn yn fyr. A bod ni gyd yn gorfod wynebu rhyw ddydd, marw, ac yna daw barn. Felly o arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti fod na neges sydd yn cynnig gobaith yn wyneb y diwrnod hwnnw. Neges o obaith, neges o lawenydd, neges ryfeddol o drigaredd dwyfol yn estyn i lawr ato ni mewn maddeuant. Felly da ni'n gweddio bydd y eglwys di yn gallu gwneud ei gwaith o gyhoeddi efengil Iesu Grist a gwneud hynny mewn ffordd real iawn. Clyw yn gweddi felly o arglwydd yn Duw. Ar bore yma, wneud i siarad efo ni, fel bod yn calonnau ni yn cynhesu at ti ac at yr arglwydd, am bod ni yn cael yn gosod ar dan i rannu y newyddion da o lawenydd mawr, fod na waredwr wedi dod i'n byd, a caiff pawb sydd yn pwyso arno y fywyd tragweddol. Clyw yn gweddi. Llefara rwan efo ni o ddiwn tad, achos bod ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist ac ergogoni at i'w enw mawr. Amen. Wel, cyn troi fyfyrio yn yr hanes o'n i'n ddarllen, gadwch i ni ganu yr emyn a Fffion sôn amdani efo y gair i'r plant. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd.
Mwy trysore sy'n enw na thrysore'r India i gyd, oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Mae Ffynnon a'r genod yn mynd i ganu, a gewn ni yma wrando a gewch chi adre ymuno yn y canu. Diolch i chi am yn harwain i fanna. Maen nhw'n eiriau gwych yn tydyn nhw, Iesu, rwyt ti'n ddigon. A heddiw, da ni'n troi at yr hanes o'n i ddarllen yn gynharach, o Efengil Mathew a Ffenod 17. A chi'n cofio beth ddigwyddodd, oedd yr arglwydd ar y mynydd efo'i ddisgyblion, efo 3 ohonyn nhw, a gwedd newidiwyd ef yn ei gwydd hwy. A disgleiriodd ei wyneb fel yr haul, ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. Mae'n wrth i arwyddion fod y cyfnod clo yma yn ymddangos o pe bydden nhw'n llacio. Mae'n siŵr mae un o'r pethau da ni'n meddwl amdano fo ydy cael crwydro dipyn, cael dianc, cael mynd i rywle gwahanol. Tybed ble hoffech chi fynd iddo fo rwan? Os yna rywle ydych chi'n meddwl, ie, dwi'n edrych ymlaen, gai fynd fanne. Neu ryw ddigwyddiad efallai byddech chi'n gallu dweud, so ni'n hoffi mynd i'r digwyddiad yma. Dwi'n gwybod eleni bod rhan fwyaf o'r digwyddiadau mawr yn cael eu gohirio, fydd os am Steddfod, os am Glastonbury, yr holl wahanol bethau mae pobl yn crwydro iddyn nhw. Ac eto, da ni'n edrych ymlaen at gael mynd i lefydd. Ond dwi'n siŵr, yng nghalon, mwy na lai, pob un sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu. Mae un digwyddiad byddwn ni'n hoffi bod yn bresennol ynddo fo, ydy'r digwyddiad yma o'n i'n darllen amdano fo'n gynharach. Yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei wedd newid. Fydden ni wrth yn bodd, se ni yn cael bod fan yna yn ei weld o. A'i weld o mewn gogoniant fel ag y gwelodd Pedr ac Iago ac Ioan. Ac yna gweld Moses ac Elias yn dod a siarad efo fo. Fydde fo'n ddigwyddiad, fydde'n creu y fath argraff ar yn bywydau ni. A mi nath o argraff mawr ar Pedr, achos flynyddoedd yn ddiweddarach oedd o'n ysgrifennu yn ei ail lythyr am y profiad yr oedd yno meddwl fo, pan roddwyd iddo anrhydedd a gogoniant gan Dduw Dad. Pan ddaeth y llais ato o'r gogoniant goruchel yn dweud, hwn yw fy mab yr fanwelyd, ynddo ef yr wyfen am yfrydu. Fe glywsom ni'r llais hwn yn dod o'r nef, o'r iddo roedd em gydag ef ar y mynydd sanctaidd.
Ond I ni hiraethu am gael y fath brofiad, does dim llawer ohono ni'n cael y profiad yna rwan yn agos. Doedd hyd yn oed 9 o'r disgyblion ddim wedi cael rhannu'r profiad. Eto dwi'n siŵr gallwn ni ddysgu pethau o geisio meddwl am yr hyn dyn ni'n ei ddarllen amdano. Chi'n cofio fel oedd y gwaredwr wedi mynd o gwmpas yn dysgu, yn pregethu, yn iachau, yn cyflawni rhyfeddodau am 2 blynedd. Ond wedyn fel oedden ni'n sôn bythefnos yn ôl, dyma fod o'r at y trobwynt yma. Pwy meddwch chi ydw I? A Pedr yn ateb ti yw Crist, mab y Duw byw, ac oedd Iesu'n gwybod fod yr amser wedi dod rwan I droi I wyneb tua Jerusalem a tua croes Calfaria. Ond cyn wneud hynny, mae'n treulio amser, mae'n treulio noson ar fynydd uchel. Oedden nhw'n nghyffiniau Capel y Ffynnon, reit yn y gogledd, oedden nhw, a oedd Capel y Ffynnon ar droed mynydd Hermon neu mynyddoedd Hermon. A dyma Iesu'n mynd I fyny'r mynydd a chymryd 3 yn unig o ddisgyblion, Pedr, Iago ac Ioan. Ac yno fe ddigwyddodd y trawsnewid mawr yma. Be da ni ddysgu fan yma felly? Dwi am holi 3 cwestiwn i'n helpu ni bore yma. Y cwestiwn cyntaf, beth welodd y disgyblion? Beth welodd y disgyblion? Mae'r hanes yn cael ei gofnodi yn 2 o'r 4 Efengyl sydd ganddo ni yn y Testament Newydd. Mi oedd Iesu wedi dewis y 3 yma, oedd yn amlwg yn agos iawn ato fo. Oedden nhw'n cael rhyw brofiadau oedd y lleill ddim. Nhw gafodd fynd efo Iesu fewn I ystafell dywyll lle oedd merch Jairus wedi marw a gweld y gwaredwr yn ei chodi hi'n fyw. A dyma nhw wedi dod I ardal Capel y Ffynnon yn gadael y disgyblion eraill tra oedden nhw yn dringo mynydd Hermon I le unig. Rwan mae'r mynydd yma rhyw 2 waith a hanner uchder yr Wyddfa. Mae pegwn y mynydd, y copa yn gyson dan eira. A da ni'n gwybod pa mor uchel ddaren nhw ddringo. Ond oedd y 3 disgybl yn gwybod bod nhw'n mynd I geisio Duw. Yn hanes Israel, roedd Duw yn aml yn cwrdd â'i weision ar y fynyddoedd. Dych chi'n cofio fel oedd Moses wedi cwrdd â Duw ar fynydd Sinai. A wedyn oedd Elias wedi cwrdd â Duw pan oedd o yn ddigalon a ddim yn gwybod be oedd yn mynd I ddigwydd dyma fo'n ffoi a mynd I fynydd Horeb a fanno yn cyfarfod â Duw. A dyma nhw'n mynd, a oedden nhw'n gwybod, oedd y 3 yn gwybod fod Iesu'n aml yn treulio'r noson gyfan yn gweddio ac oedden nhw'n gwybod bydden nhw'n mynd I geisio I dad nefel. Ond wrth ringo oedden nhw'n blino ac yn y pen draw pan ddaru nhw ddod o hyd I le lle dyma Iesu'n aros, dyma nhw oedden nhw wedi llethu gan flinder a dyma nhw'n disgyn I gysgu mewn gwirionedd. Ond yn sydyn, dyma nhw'n deffro, dyma nhw'n cael I deffro rywsut. Ac yn gweld Iesu, gwedd newidiwyd ef yn ei gwydd hwy, disgleiriodd ei wyneb fel yr haul ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. Mae Marc yn dweud wrthon ni, aeth ei ddillad I ddisgleirio'n gleirwyn y modd na allai unrhyw banwr ar y ddaear ei gwynu. Hynny mae rai ohono ni yn cofio flynyddoedd yn ôl yr ysbyseb ar y teledu, Purcell washes whiter than white. O'n erioed yn dall sut oedd rhywbeth yn gallu bod yn wynach na gwyn, ond os fydd na rhywbeth gwyn erioed, os fydd na rhywbeth llacher erioed, dyma fo. Yr arglwydd Iesu yn disgleirio. A dych chi'n gallu deall? Dych chi'n gallu gweld be oedd yn digwydd? Chi'n bod, mae'r ddaear yn cael ei oleuo gan yr haul yn tydi. Ond se rhywun yn gofyn I chi, beth sy'n goleuo'r haul? Wel, fysa chi'n dweud, wel, dyna chi ateb gwirion. Beth sy'n goleuo'r haul? Wel, mae'r haul yn cynhyrchu oleuni I hunan. Does dim byd yn goleuo'r haul. Hwnnw sy'n cynhyrchu'r golau hunan. A da
Da ni'n gallu adlewyrchu goleini pan mae'n llewyrchu arno ni, ond fan yma oedd Iesu, rywsut oedd y goleini'n tarddu ohono fo'i hunan. Oedd o'n llewyrchu allan o'r arglwydd Iesu, nid adlewyrchu oedd o, ond llewyrchu allan ohono fo. Ond oedd Pedr a'r disgyblion, oedd nhw wedi gweld rhai pethau am yr arglwydd Iesu. Digon i Pedr ddweud, ti yw y Meseia mab y Duw byw. Ond rwan, oedd fel syna ryw len yn cael ei dynnu nôl. Ac oedd nhw'n gallu gweld Iesu fel fydde'r angylion yn ei weld o. Oedd nhw'n gallu gweld Iesu fel y gyroedd o yn y gogoniant. Yn ddiddorol iawn, yr un efengil sydd ddim yn rhoi hanes y gwedd newidiad ydy'r efengil ysgrifennwyd gan un o'r tri, efengil Ioan. Ond mae Ioan, da chi'n gweld, yn sôn cymaint wrthon ni am hyn mewn ffyrdd eraill. Ioan sy'n gadael i ni wybod fod Iesu hynna wedi dweud, mae fi yw goleini'r byd. Ar ddechrau lythyr cyntaf, mae o yn dweud, goleini yw Duw ac nid oes ynddo ddim tywyllwch. A mae'n siŵr wrth oedd o ysgrifennu'r geiriau yna, oedd o'n meddwl am yr olygfa yma ar fynydd y gwedd newidiad, lle gwelodd o y fath o leini disgled nad oedd o'r ioed wedi gweld o'r blaen. Ar ddechrau i efengil, fe ddisgrifiodd o Iesu fel y gair oedd yn oleini, y gwir oleini sy'n goleuo pob dyn. Chi'n gweld? Da ni'n cael gweld lot o bethau yn y byd yma, dydyn ni, a mae rai pethau'n gwneud ni ddweud, waw! Ond yr un peth sy'n mynd i fod wir yn newid pob dim i ni ydy cael golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r un peth sy'n mynd i wneud synwyr i ni o'r byd a'n bywyd a holl fwriad Duw ar ein cyfer ni. Mae Luc yn dweud bod ei disgyblion wedi cysgu, ond deffroesant a gweld ei ogoniant ef. A dyma be di gogoniant. Dyma be di gwir ogoniant. Dyma'r un peth sydd ei angen arno ni uwchlaw pob dim arall. Pe bydden ni yn gweld yr arglwydd Iesu fel ei gymau o, yna fydde'n caru arni'n llosgu gymaint mwy yn bydde. Bydde'n ffydd ni yn fwy brwd. Bydde'n hawdd ni i bobl eraill gael gweld yr un peth â ni, mi fydde fo yn ddyfnach. A mae'n emynau ni'n llawn o hiraeth am gael gweld Iesu. O, na chawn ni olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd, tegwch byd a'i holl beserau yn ei wydd, a lwyr ddiflannau. Sy'n byd tebyg i hwn yna, gwys? O, fenaid, edrych arno nawr, yn llanw'r nef, yn llanw'r llawr, yn holl ogoniant dŵr a thir. Nid oes, ni fi erioed, ni ddaw o'r dwyrain i'r gorllewin draw, gyffelib im hanwelyd pyr. Fe welodd y disgyblion Iesu yn ei ogoniant, a dyna dyn ni angen i weld. Yr ail gwestiwn. Da ni wedi holi be welodd y disgyblion. Yr ail gwestiwn, beth ddywedwyd wrth Iesu? Be ddywedwyd wrth yr arglwydd Iesu Grist? Fe welodd y disgyblion Iesu yn ei ogoniant, ond fe welson nhw ddau arall yn siarad efo fo. Moses ag Elias. Tybed be oedd y sgwrs yna? Mae Luc yn deud wrthon ni, oedden nhw'n siarad am ei ymadawiad, y weithred yr oedd i'w chyflawni yn Jerusalem. Oedden nhw'n siarad am y groes, am yr aberth oedd yn mynd i roed. Ond dwi'n cyfaddau mod i yn defnyddio yn ychymyg ychydig bach fan yma. Ond tybed nad oedd Moses wedi sôn am yr hyn welodd o ar fynydd Sinai. Pan ath Israel bechu
a mynd i addoli'r llo aer. Dyma nhw'n gwneud y ddel yma o lo aer, a dywedodd Duw wrth Moses. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, yr wyf wedi gweld mor wargaled yw'r bobl hyn, a nawr gad lonydd i mi mwyn i'm llyd enyn yn ei herbyn a'i difa. Oedd Moses wedi cael cipolwg ar sancteiddrwydd Duw, a fel oedd o'n llosgi'n erbyn pechod. Neu pan nath Nadab ag Abihu, meibion Aaron, gyflwyno tân estron trio mynd at Dduw efo aberth o ddim yr aberth cywir. Daeth tân allan o wydd yr arglwydd a'i hysu a buont farw ger bron yr arglwydd. Ac oedd Moses yn dweud, fe welson ni Dduw yn ei sancteiddrwydd ac oedd dychryn di gafel ynddo ni, ond dyma Duw yn trefnu ffordd. Dyma Duw yn egluro i mi bod Aaron yn mynd i fod yn archoffeiriad a bod yn aberthau yn mynd i olygu bod ni'n gallu cael maddeuant. A dyma sydd ei angen ar y byd, fe ddim Moses yn dweud, maddeuant, maddeuant, maddeuant. A ddaw o ddim ond trwy aberth. A tybed nad oedd Elias wedi sôn am y brofiad o, pan oedd Israel, oedd Israel wedi cael ei twyllo i hudo ymaith gan Jezebel a Ffrwd i Baal, ac oedd nhw'n ofni addoli Duw yn agored. Ac yna ar fynydd Carmel. Yr hyn ddoth ar bobl yn ôl at Dduw, oedd yr aberth cyfiawn nath Elias ei hun i gyflwyno. Yr aberth derbyniol, a thân yn disgyn o'r nef. Ac Elias yn dweud, dyma'r unig beth sy'n mynd i achub y byd, rhaid bod yna aberth. A pwy sy'n ddigonol ar gyfer yr aberth yma? Dim ond ti. Ac oedden nhw siarad efo'r arglwydd Iesu Grist yn ei sicrhau o, dyma'r ffordd. Ac ychydig wythnosau'n ddiweddarach, mi fyddai Iesu ar ei luniau yng ngardd Getsemane yn holi fy nhad. Os yw'n bosibl bod i'r cwpan hwn fynd heibio i mi? Ond oedd Moses a'r proffwydi wedi deud yr hyn wyddau Iesu oedd wedi drefnu cyn bod amser. Hwn yw'r oen ar ben Calfariaeth i'r lladdfa yn ein lle, swm ein dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r ne. Trwy ei waed yn ei caed bysol heddwch a rhyddhad. Chi'n gweld, dyma'r unig feddyginiaeth gadarn i druenus ddyn. Mae pob gobaith wedi darfod mas ohono ef ei hun. Trwma llwythog yw fy meichiau. Poen ei oglwyd sydd yn fawr. Nid oes fan ond pen Calfaria gall afroi fy mhen i lawr. A dyma'r gwaredwr yn clywed unwaith eto wrth iddo fo siarad efo Moses ag Elias. Dyma'r llwybr sy'n rhaid i ti gerdded. Dyma'r ffordd gwneud i achub y byd. Ti'n gwneud daioni wrth fynd o gwmpas Galilea yn iachau pobl. Ti'n rhoi doethineb i bobl wrth egluro. Ond yr unig beth sy'n mynd i achub y byd ydy aberth i dynnu ymaith bechod y byd. Dyna ddywedwyd wrth yr arglwydd Iesu. Mae gawn ni holi trydydd cwestiwn. Be ddwedwyd wrth y disgyblion? Mae yna symud ymlaen yn yr hyn ddigwyddodd. Doedd Pedr ddim yn dall be oedd yn digwydd, a doedd ddim yn siŵr iawn be oedd o'n i ddeud. Typical Pedr yn de, if in doubt, blurt it out, oedd efo Pedr wastad. A dyna lle oedd o'n gweld Moses Gilead. Be am i ni wneud tair pabell, newn ni ffeindio rhyw frigau, a dail, a newn ni wneud rhyw 3 cysgod lle gallu di. A Moses y Gilead gael cysgod ar ben y mynydd oer yma. Ond yna, dyma na rhyw gwmwl yn dod
Ond dwi'n meddwl, chi wedi bod ar fynydd, a mae wedi bod yn ddwrnod braf o'r yn sydyn, mae'n gwmwl yn dod, a mae'n gallu bod yn brofiad eitha brawychus. Ond oedd y cwmwl yma'n gwmwl gole. Oedd goleuni, fel oedd goleuni wedi tarddu o'r arglwydd Iesu, oedd na oleuni yn tarddu o'r cwmwl yma. Fedre hyn fod yn ddim byd arall ond y Shekinah. Y cwmwl mawr yna o oleuni ddoth a llenwi'r deml yn Jerusalem pan oedd Solomon yn ei segru ar offeiriad yn gorfod ffoi allan o'r deml ac oedd Duw yn llenwi'r lle. Ond oedd dim posib i Pedr ac Iago ac Ioan ffoi, oedden nhw wedi cael ei dal yn y cwmwl gole yma. A llais Duw yn dod. Fe daliwyd ar llais yma. A'r llais mor glir, a ydych chi'n clywed yn llais i heddiw, hwn yw fy mab yr anwylid, ynddo ef yr oedd yn ymyfrydu, gwrandewch arno. Chi'n gweld, mi oedd Pedr ei hunan wedi cyffesu chydig ddyddiau nghynt ar odre'r mynydd Tiwr Meseia, mab y Duw byw. Ond rwan nid Pedr oedd yn deud hyn, ond Duw ei hun. Dyma fy mab, yr un a'r unigryw. Does neb tebyg iddo fo, yr anwylid. Dwi'n ymyfrydu ynddo fo, dwi wrth fy modd efo hon. Dwi'n ymyfrydu ynddo fo am ma fod i fy mab i ers tragwyddoldeb. Dwi wedi mwynhau gwmni o ers tragwyddoldeb. Dwi'n ymhyfrydu ynddo fo am ei fod o wedi byw bywyd perffaith yma ar y ddaear gan ei fyddhau i fy nghyfraith am ewyllus i bob eiliad o'i oes ar y ddaear. Fedrai'm ymhyfrydu yn neb arall fel hwn. Dych chi gyd yn gorwedd dan ddigofaint am eich bod chi wedi torri'n orchmynion i'n deilchion. Ond mae hwn, dio ddim wedi rhyw grafu pasio. Dydy hwn ddim wedi cyrraedd 90% o'r gyfraith, 95% o'r gyfraith, 99.99% o'r gyfraith. Na, mae hwn wedi cyrraedd 100% o'r gyfraith a wedi chyflawni hi bob eiliad o'i oes. Dwi'n ymyfrydu fo, ynddo fo am ei fod o yn sanctaidd a dwi'n gallu llawenhau ynddo fo. Ond dwi'n ymyfrydu ynddo fo fwyaf. Ymyfrydu ynddo fo fwyaf. Oherwydd ei fod wedi dod i gyflawni fe wyllus i achub y byd. Fe ddydodd Iesu, a mae'r tad yn fy ngharu i, oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Dwi'n ymyfrydu ynddo fo, mae hwn ydy'r bugail da sydd wedi dod i chwilio am y defed colledig. Dwi'n ymyfrydu ynddo fo am ei fod o yn dangos i fyd tywyll colledig beth ydy fy nghariad i. Ac am hynny, mae Duw yn deud wrth Pedr ac Iago ac Ioan, gwrandewch arno ef. Gwrandewch arno ef. Dyma'ch gobaith chi. Dyma eich un gobaith. Dyma'ch diogelwch. Cymwch chi eirio fo o ddifri a trysorwch nhw yn eich calon achos maen nhw'n mynd i fod yn ddiogelwch i chi. Oherwydd o fewn ychydig wythnosau, ydych chi'n mynd i weld pethau na fedrwch chi mo'i dychmygu ar y funud. Fyddwch chi ddim yn ei deall nhw. Mi fydd yr Iesu hwn, ydych chi'n gweld mewn gogoniant fan yma, mi fydd o'n cael ei gymryd oddi arno chi. Mi fydd o'n cael ei farnu, fydd o'n cael ei gorff wedi ei ddarnio gan y gelynion yr awdurdodau, a fydd o'n cael ei hoelio ar groes a cael ei ladd. A mi fyddwch chi mewn tywyllwch. A pryd hynny, cofiwch chi eiriau fo. Cofiwch be mod i ddeud wrthoch chi.
Pedr, wyt ti'n mynd i gael dy brofi y tu hwnt i dy all. Fedri di gofio hwn pan fyddi di'n sefyll y tu allan i lys yr archoffeiriad? Ond am i ti fethu cofio. Am i ti fethu cymryd y geiriau o ddifri mi fyddi di'n syrthio. Ond mi gei di dy adfer. Mi gei di dy adfer. Cofia'r geiriau yma. Iago. O fewn rhai misoedd efallai cwpl o flynyddoedd, mi fyddi di y wynebu cleddyf Herod. Mi fydd o am dod i dorri dy ben di ffwrdd. Pan wyt ti wynebu'r cleddyf yna, cofia geiriau mae hwn di ddeud wrtho ti. Hwn sydd yn credu yno fi iddo farw a gaeth fyw. Ioan. Mi fyddi di'n tyfu'n hen, mi fyddi di'n gweld cyfnod pan fydd yr holl apostolion eraill wedi cael eu lladd oherwydd y ffydd, a mi fyddi di'n geithwas ar Patmos yn gorfod gweithio mewn chwarel. Gwrando fy ngeiriau i, mi ddoi ata ti. Mi ddoi ata ti, a mi roi fy ngeiriau i ti, a cadw hwy yn ddiogel, a rhanna hwy a dy bobl a fy mhobl i. Gwrandwch ar fy ngeiriau i. A dyna'r alwad i chi a fi wrth i ni nesau at y Pasg. Mae'n gyfle i ni gyd feddwl am yr hyn gyflawnodd Iesu'n Jerusalem yr yn mwyn ni. A meddwl am be ddigwyddodd yn Jerusalem, nid yn hermau be mae pobl yn gallu ddyfeisio am y digwyddiadau, ond yn y termau oedd Iesu hun yn egluro i'w ddisgyblion. Bod ni yn gweld eto y cyfan yn hermau felly caro Duw y byd fel yr rhoddodd fe ei unig anedig fab fel na choller pwy bynnag y gredo'n ddef ond caffael hon y fywyd rhagwyddol. Yn y hermau Iesu ddywedodd ni ddaeth mab y dyn i gael ei wasanaethu ond i wasanaethu ac i roddi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud goleini'r byd o'i fi. Tro arnaf dolwg tyr y wawr a dydd a fydd i ti. A di Iesu edrychais. Ces fy hael amser yn ddoef. Ac yn ei ole rhodio wnaf nes cyrraedd draw i dref. Da ni'n gallu bod mor gyfarwydd â hanes y Pasg yn dydyn ni, fel bod ni bron yn meddwl does dim byd newydd i ni yma. Ond ma na. A mae eisiau i ni, unwaith eto, edrych ar yr hyn nath Iesu o'r yn mwyn ni. Myfyrio arno fo, gwrando a myfyrio ar y geiriau. A ysbryd glân, mae yna bosibilrwydd y byddwn ni yn cael gweld rhywfaint o'r gogoniant welodd y disgyblion ar fynydd Hermon un dydd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Does neb fel yn harglwydd ni. Does neb fel yn gwaredwr ni. Ac felly gallwn ni ymroi eto i fyfyrio a meddwl am y nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. Mi gewn ni glywed neu ganu yr emyn yma cyn cloi o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn, a thras, a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd.
A bydded i ni gyd, heb orchydd ar ein wyneb, edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, a chael yn trawsffurfio o ogoniant i ogoniant, yn wir lun ohono ef trwy waith yr ysbryd glân yn ein calonnau. Amen. Sing